Ini nga at trabaho usa nga magturuddo di masayo nay hinduro. Pag uli waray diskanso mag lesson plan diretso ini ang kinabuhi ko. Gusto ko magserbisyo para haat gobyerno bahala magsakripisyo kay inintinguha ko ang bata o masinso. Iskela nga pasaway, may dapat na siya diri man ta nakakalipay. Ang hiyap namon, ang kalipay nga dayuday. Tanan nga estudyante, kadi ka mo pamati, anam sa dun importante. Unahatag eskwela, ayaw hiton barkada, kay ikaw mawawara. Andalanhan kalipay, diri laharo mamay, diri la permi hayahay. Yan na pagdesisyon, parahan kabubuwason. Nawawara ang kapoy, yung estudyante, nababaro.